ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ MPs MLA ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯉꯁꯤ May 3 ꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁꯤꯕꯤलिꯇꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯀꯗꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ elect ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯅ ꯀꯗꯧꯕꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ngasi phawbuda irang hek tholok padigi moigi responsibility moigi contribution karino moina kayimta tholok trise karigino moi tumina lerise kadoboino moigi mathaudang karino habse khangdrise karigino tumina leido itaragadi moina toloi kem toroidaba prajana loina mak sijaraga khoina loin lebak sungak chaba lanchu kapchaba asi numitchida governor mamangda khoigi manipur da leiba ima khaina protest tongni na tholokpa kanchida khoigi security forces singna अखोगी इमा सिंसिदा खुलाई थाबसे खुलाई थादना सोइबे इमा मयाम से सिगी खनबदा यामना नुंगाइजदे सिक्योरिटी फोर्सेस सिंसे थम्मिबसे अखोगी सिटीजन प्रजा सिंसिबु ngak सेननबने अदुगी ओना तैनबदा अखोगी गवर्नमेंट सिदा अखोगी निंगबा थुंगदबसे अखोगी प्रोटेस्ट तौबासे अखोगी राइट ने सिसे सिटीजन अमा ओइना अखोगी राइट ने अखोगी राइट सिगी कनोसे मोइना सेफगार्ड तौबिबे महुता अखोइसे ओइना मोइना अखोगी कनोसिदा अखोइदा खुद थाबसे अखोइना प्रोटेस्ट तौरेबे मरमसे करिगिनो हाइबदुदि मोइ कनो तौदखे अखोइदा खुद थाहालिबसे करिगिदमक्तोनो अदुगा ngasi सोइबे इमा सिंसिगी दमक्ता अखोइना लाबना लेजरसु दिल्ली दा लेबा अखोइ मयामना DMCC gi अखोइ वुमेन स्विंग ना अमादि DMCC दिल्ली दा लेबा अखोइ मयामना अखोइ सि इमा खैदा खुद थारकपसे सि अखोइ यामना थवाइ नुंगाइजदे मसि कंडेम तौवी अदुगा अखोइगी मणिपुर दा लेबा अखोइगी कनो मयाम MPs MLA सिंगसे सिसिना हुजिक फावबदा मणिपुर gi चही 2 हेना हेलकलाबा ngasi May 3 tagi hawrokpa irang sida ngasi bokta moina moigi mathau responsibility masak khangdana moina ngasi bokta tumina lairibase moise kadobagi damakte elect tawribano moigi mathau masak khangdribase karigino tumina lairi kaigino ahoina public na kadobagi tholok toina moina ngasi bhawbuda irang hek tholok padigi moigi responsibility moigi contribution karino moina kayimta tholok trise karigino moi tumina lairise kadoboino moigi mathaudang karino habse khangdrise karigino tumina leido itaragadi moina toloi kem toroidaba prajana loina mak sijaraga khoina loin lebak sungak chaba lanchu kapchaba khoi loin togdoi tadi noi tholok pagi kari kano no noigi role se karino noi se just enjoy toge haibra noi se noigi power dudang enjoy toge aduga khoigi citizen se di khoigi imaleba khoigi kano se di noi kem ta ngak pasen noi na thodang amta leite haina leirabra adui tadi noi leibai kai darkar leirige kano tobro resign tobiro haijaningi kemta na thong masa khangda taragadi to pamana akhoi oja asang kasar matam chuppada lepanaidana akhoi indigenous people singsibu amata oina leinana ba sinjabada sinbada amadi thabak thoramda thabak thoram khuding makta achoba thodang lobireba sangkhasada khoi oja asangkhasada kuki na personal oina ma threaten torokpase masi akhoina yamna nungaijade akhoi pumna magna kuki na sumaina threaten torokpase akhoi condemn tawi amadi akhoi pumna magna oja asangkhasarbu support tawjari aduduga akhoigi MPs MLA amadi akhoigi pumna magna su oja asangkhasargumbase sigumba akhoigi furup atopagi kenosina man chongthorei se akhoigi अखोगी मैतई अखोई मक्सेन मक्तबा चोंथोपा ngamdaba do atopa kano amana community amana अखोगी लेमिनाबा अखोई यलहोमी इचनेना amana अखोगी दम चोंथोरकपसे सि तमजनिगाई नि मागुंबसे सि अखोइना मंगोना मतु नामते हेंदनबा अखोई पुना मागना माबु ngathokpa protect tawba se अखोगी soul kano ओइबम थो responsibility ओइबम थो इ हारगा मयामदा सि पाउजन से बिजनिंग ngasi akoina tariba thodoksin se akoina Delhi da leiba akoina taba sida yamna thawai nongaitaba aduguma muthoi ngasi akoigi ima singna hauraga satpa matamda ima singna soiba aduga soktana huji asok apan thoktana akoina pukhatana leire haiba sigumba si tabada aduga thoglai basing si karigi thoglai no makoi si thabak laitabagi thabak thibagi thoglai ibara natragana ima leibak sigi damakta khandana makoi si ima leibak se kannaba yade haibagi damakta achinma mayam ama thadoaga masagi mayum makai kondana thoglai ibase karigi no lambi sorok sida laudana chatpa sagraba nungsa sida lau khongdana akoina tawri base kanagi damakta no karigi damakta no masi huji hojiki politician sing sina masi feel tok bidrisi karigino masi khangwidrisi karigino aikhoigi India se agriculture land amani na hai aduga siguma agriculture land sida aikhoi Manipur sida di sahi ani hena thabak suba yadadana labuk lamhang sing se tadana leire akhoigi Manipur se GDP yamne malamne hai balam asida bhawuda aikhoigi law suzaraga sidagi sentho agricultural mayam sidagi pothok saraga leizari basing sina masa gi lam laududa mangdana
tolop saba amaga lauba mi amaga comparison sugya yaroi lauba dudi masagi khumang mamanduna nungsa maraksida hotnaraga mana tanjara kanda magi thoksa bani asa asa nga